Ibe tingchua ilung ta pen mena namai gu Marasam News kadai rensa Zeme ko na pumwangai dale. World Health Organization kadai pre pimik madage mi pumsak ibeza rarit gulamge pizaba mabona saz COVID-19 pandemic COVID-19 rit kadai pre ke petuli bugum zana ko sasitari be COVID-19 rit tu giga be knet me telunga be re kapi ngim zai COVID-19 test be knet rame zaina COVID-19 re kaplu be yaklina budung chang ku hangze anui he zimna nai anui gu environment anui gu mihaga bambara mahang ning re leize United States Health Agency Znaik na kyuzi ke damai ke salai Myanmar kadai ke tura pet zigne sipai meramne kadai shoot lose teizam meeting kum ke chang bagu tinga mi puige zemna ki mena national white strike to running zabam zigne znaik na kyuzi ke damai ke Myanmar sipai security forces ramene mino high simidu to lose ka banki yang kani leize news sources na salai Anoi hai menana chido bulei zikum ting kum chang lazang kaiket kana kyo ziket maige on sang suki gu government zemna bot phailu ze pekyo government National League for Democracy party ne pakana ba term pungchu bege Myanmar security forces ne National League for Democracy government pungzam be sut luze punuisining te zabambe na kore changma te zabam delei Zinaik na ke zeke damai ke Honorable Prime Minister Sri Narendra Modi ne Union Cabinet medungu luzai peitu luze Union budget season tingkum tang nazang kai ka na zai tingkum tang nazang kai ka chum India ke dege nai kum ka chakrang kang wang rabe nai ta rabe fui damlia ga be te wang rabe pheugai delei Ziga Finance Minister India kadaya ka chakrang kang doge pasui tebe pui Nirmala Sitaramana saze anui North East States hangya government gu scheme ka chibe pezine Prime Minister Development Initiative for North East India ze North Eastern Council kangge te ta te ro hang ka chakrang kang kro changket haimingwe pe gu leize sale IPO scheme Prime Minister Development Initiative for North East India ze North East India ke dichu zain to chu bambe PM Gakti Sakine te wang rabem fui ne ge ngogai gu leizai apo scheme ne anui North East States ke lui boma hangzai mi puni hange taba mi songa se pepet kulei je sale Zai IPO scheme Prime Minister Development Initiative for North East India ze na ka bambam me central nai state scheme te klebe ke tu gole apo scheme de kchi da bele je chele Nagaland Board of School Education NBSC na znai ka na ke ze ke damai ke lesina male na da pechi guys board exam lesi ki kre nai lesi ki kre ko na go exam thara be offline mi pum na lesi ki wang ze kizin ke board exam tha chu gole je sale Nagaland Board of School Education NBSC board ne lesina meta ke pechi guys High School Living Certificate XSLC nai Higher Secondary School Living Certificate XSSLC exam tingkum chang lazang ka kana ze offline mi pom gim sing na lesiki wang ze exam thagulai aize Nagaland State Standard Operation Procedures SPO phumi ze exam thagulai ze sale Zai Nagaland Board of School Education NBSC na High School Living Certificate lesiki kre exam tha chura beze gizin ke ze skui gine gizin ke ze kai kana sang ma exam tha gulai zai Higher Secondary School Living Certificate Examination lesiki kre kana go exam tha chura beze gizin ke ze te ser kene chuze gizin ke ze bracket sang ma exam tha gulai ze sale Zinaik na ke ze ke damai ge India magu ka charang kang deuge pasui tebe pui Nirmala Sitaramane Union budget India ke dege nai kom ting kum jang na jang kai kana ka charang kang wang ra ba nai tara bem fui damlia ga lu bachang ge amet te pepe maro nai kom ting kum jang na jang kai kana ge pe ming wang ra ba nai maro mi se ke ra ba anui chi gai ra ilai maro hanai kum ting kum chang na jang kai kana ge pe mi se ke ra ba za phai ra me za pe mi hu me ting chu ge pe ra me za mobile phone nai paknet za India ge na ka tlobe electronics connect zaina hegei pi rebe mi se ke gulaize union budget ke ria gai dele Union budget ting kum chang na jang kai kana ge mro me nai kum ting kum chang na jang kai kana ge pe mi hung chu ra ria gai beze makanet me ka do be de gine te ong bele ne pe mi hung za bam gulaize aket ne umbrellas de sung zai phai de ze pe mi hung chu gudele ze ria gai dele Zinaik na ke ze ke damai ke Nagaland state ke ralang betuz South Africa ke dai gene COVID-19 rit pezet ke chambe zai lasun tube pezine Omicron variant ze mina hang ringe manai bidu positive test petleze Nagaland State Health Department ne sale aize Nagaland Health Minister S Phangyu Phom ne hai ta ke pechi guys Omicron COVID-19 rit mina hang ringe manai bidu Nagaland ke positive test petela leze sale chige Nagaland Health Minister S Phangyu Phom ne hai du COVID-19 go SOP government ne hindi pe
zai haju chup kai mi za kai ra zai na social distancing mikak bam za mata to be te ra zai na covid-19 rehu kam mlei nu global lung covid-19 rehu kap kham ra lei za kyam gai da lei union health ministry gu Marasam proga be sai suize jinaik na ke ziket dammai ge india ke de covid-19 rit ne raza positive test pen me mina laket chang react strokes na ringu sku me positive test pet lei za sale union health and family welfare za national vaccination dragu Marasam proga be sai suize india ke de covid-19 rehu kapkani mariak palana tuz kro haket react strokes na lang kaket medu kapkani lei za sale zai jinaik na ke ziket dammai ge india ke de covid-19 rehu covaxin nai covaxil railang be dos nai pakna be dos kapkani mariak palana tuz lak ringu medu kapkani lei za union health ministry ne pagut tweets ke rogai de lei ai gina na mai gu Marasam news ka loi ga de lei pi guys an kingani malai ndu to de lei